Bonzour, zot ena enn mark, zot anvi vizibilite, les nou fer zot piblisite. Get! Eh, pa bon? Non, li bon, li bon. Samem mo pe dir. Atann, kouma dir to. Bonswar zot tou, sorry mo deranz zot, mo kone koumadir zot tou okipe aler la, me mo bizin enn ti koudme avek zot. Ofet, gramatin kan mo ti sorti, sorry mo pe gagn emosione, me mo ave zis enn ti kaz koumadir zis mo vwayaze. Me mwa, mo pa'nn gete sipa bann la pe tir lor Facebook sa la ti pe mete. Mo pa'nn gete, mo pa ti ena koneksion dan wikenn. Mo pa trouve bann la dir bis inn monte. Ankor mo ti pena loto, pena pou kapav pey taxi ser. Mo dir mo pou rant dan mo ti bis trankil, fini asize tou. Ankor mo ti ena ti gato, mo ti pe manze, fini kas gato, mo dir gran manier. Mo donn mo larzan, ankor mo dir enn kiyer pip tou. Li pran mwa 40 roupi. 40 roupi, lerla, 40 roupi. Lerla mo gete, mo dir li non, me nou rate la, te rann mwa. Mo dir li non, nou rate, li dir mwa non, madam. Inn monte mintnan. Tou zafer pe monte. Tou pe monte, donk. Me mo bizin enn koudme avek zot, savedir kikenn ki bon par lao laba, fer mwa kone, mo vinn zwenn zot gramatin, nou fer kovwatiraz. Se mwa, mwa ki rant dan zot loto, mo pena loto, mwa, mo P11 depi zenes, mo koumsa mem mwa. Lerla, ou kone ki ariv mwa, lerla, kan mo fini peye la, parti dan kaz zis. Mo bizin marse pou retourn kot mwa. Parski pa ti ena ase. Ti ena 60 roupi dan mo pos. Kouma mo fer, pa'nn resi. E la, ena enn pov misie la, mo pa'nn resi donn li koudme. Toulezour li vinn dimann mwa kas pou bis. Enn zour li ti dimann mwa kas pou bis pou ki ale. Pa kone kot li bizin ale, li'nn rat so bis, li bizin kas pou bis. Enn zour li'nn revini, li'nn dimann mwa kas ankor. Li dimann mwa larzan, sipa li'nn rat so bann travay, tousala, mo ti ed li. Sorti li dimann mwa, mo dir li, mersi, mo pe marse. Donn mwa ou pena ou. Dir mwa non. Ankor li ti dir mwa, we, dir ou pa anvi done. Zordi li ki pa anvi donn mwa. Get enn koudme. Mo dir enn koudme. Mo pa bizin larzan, rien. Zis zot pran mwa, zot zet mwa. Ki epi lagar mem. Lagar. Mo travay dan enn salon kwafir. Me nek zet mwa laba, la, mo pou tras mo lavi, mo pou marse, mo pou ale pa tro lwin avek lagar. Me fer mwa kone kikenn la. Kapav, nou bizin ed nou prosin la. Nou pa kapav get zis koumadir personel la. La, nou bizin solider tou dimoun la. Parski pa kapav la. Bizin donn koudme lezin lezot. Ale alor, mo pa pran plis zot letan, mo kone zot bizi. Ale, bonn sware, hein. Apre, seki kapav, avoy mwa enn mesaz, koment. Les mwa kone. Yes.